Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson HD07. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant avec le Dyson HD07, un bruit bizarre. Ce bruit peut être causé par plusieurs facteurs, comme un filtre encrassé ou un objet coincé dans le moteur. Ignorer ce symptôme peut entraîner des dommages plus importants à votre appareil, ce qui pourrait nécessiter des réparations plus coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils essentiels, un tournevis cruciforme, des gants de protection, un aspirateur à main pour le nettoyage, et un nouveau filtre si nécessaire. Commençons par ouvrir votre Dyson HD07 en toute sécurité. Assurez-vous que l'appareil est débranché. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le capot. Faites cela doucement pour éviter d'endommager le plastique. Une fois que vous avez retiré le capot, vérifiez le moteur et écoutez d'éventuels objets coincés. Si vous entendez un bruit, cela peut indiquer un objet étranger. Localisez-le et retirez-le délicatement. Si vous ne trouvez rien, il se peut que le filtre soit encrassé. Pour le remplacer, déconnectez les câbles en prenant soin de ne pas forcer. Assurez-vous de noter où chaque câble est branché. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que vous avez remplacé le filtre, refaites le chemin en arrière pour remettre le capot en place. Revissez soigneusement toutes les vis, sans trop forcer, pour éviter d'endommager le plastique. Une fois que tout est remonté, branchez votre Dyson et testez-le. Assurez-vous que le bruit a disparu. Si le problème persiste, il serait peut-être sage de faire appel à un professionnel. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement le filtre et à vérifier l'intérieur de votre appareil pour tout objet coincé. Un entretien préventif peut prolonger la vie de votre Dyson et améliorer ses performances. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.